Agpapan ka rito ikat nagtalina de reklamo ni Manang Minda, tinabangsit nga angot manipod iti pigger iti barangay da, iti bangked abra. Nag-asma kaputi day ubo ti baboy da. So day sir. Yung nabayad ngayon, reklamo dito sir. 2007. Naging nga natatawa mati kuwana. Oo sir. Apa yun? Asidag namin? Mismo nga kasi sir, pader lang detan balay ko nagtatawbong ti baboy yun sir. Tiyo pa sir. Purok tal na Santa Rosa. Iso day ti problema ta. Agmalmalum, agrabrabii, agang angot ti baboy. Iso kinalikagom na tigatenda ti public hearing, may nagitilungalong ordinansa apan naka-regulate ti piggery ken poultry farms iti ili ti bangked. Gagam da ito ay amayamamo ti proposed ordinance nang runa ka di backyard ken commercial piggery and poultry farm owners. Mapatao ti municipal task force amang tutok iti implementasyon ti ordinansa. May basar iti regulatory requirements. Apamang epektibon ti ordinansa, may white ti comprehensive census kaniti amin na piggery ken poultry farms iti ili. Di comprehensive land use plan apo ket iso na ito iti plano ngano sa dinno na-classify iti daga. Adda na jay agricultural land, adda na jay residential land, adda na jay commercial land, ken adda na jay industrial land. So most likely ti pagyanan na laing dagitoy patayo apo, dagitoy poultry tayo uno kwa, jayan ti agricultural land, haan nga jayan ti residential land. Kung residential land man, kailangan nga adda na jay, distansya na nga kadayo na tapno mabalin nga ipatakderyo na jay piggeryyo. Naitatagpay ti rompeng nga soroten na distansya ti piggery ken poultry farms, manipod ka dito bugwen na water sources, babalay ken tunggal may sa piggery ken poultry farms. Masapol pa iti kada ti septic tank ang pagayusan ti rugit di taraken. Wagas na ito itapno maliklikan ti reklamo, anabangsik nga angot, kaado ti ngilaw, panaginali si sakit di taraken, ken nang runa, panang saluan ti salunat. May basar iti regulated acts, may bilang nga backyard piggery farming, no talulaing ti taraken na baboy, dua fattening ken may sa atakong. Idinto ti backyard poultry kataging galagi ti 20 ti taraken na fowls kas iti manok. No nalablebes kam dagito bilang, may konsidera na commercial farming, ken rombengag secure dan ti business permit, ken may find certificate to operate manipod iti mabukil at task force. Para kanyak circuit DJ 25 meters away ti baboy tayo napanggap ti pangalan ti drinking water. Umanamo nga DJ takwa tanod adayo lang pagkuan ti bakterya. Kuna ti Committee on Health, rombeng na lang nga may pasa ti ordinansa para iti pagsayatan digito umili. Adu nga minti may bagbaga nga reklamo da. Ti may panggap ti naangot. Makaapektar nga talaga sir iti salon at DJ. As a Committee on Health po, DJ po ti may sang kitaek. Tapno sumaya at mutla ang ti salon at dagiti umili tayo. Manamnama ti panakidatag naman ni Konseho ti proposed ordinance nga introduce ti Councilor Jobert Camado at Chairman ti Committee on Environment kanin sponsor ni Council Gladys Plurad para iti deliberasyon na sakbay ang maprobaran. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.